Ba, ba, ba. Tungmani satung tamo tungkha ba tini. O maisu tunai tang se lekha bo. Tak phano sok paiya ko. Dibor bong tongkha. O, i kela phaikha. Daiti phaidi. Tamo se lekha bo. Maya khuisu kable. Phain tong ble ang bo. O thapa bai mamui song song ang khe bwswk doi man sinai ba. Gol bo sira kisimang. Gas nahari ridi hinkhe bole gas bo nahari rimaya. Aswk satung tungmani nwng bol phrana rwngya da? Tam khai tongla nogo? Satung khe buphuru le tungkha ba, tini simi se tungkhu bwlasa. 3-4 din watwi mang se. Ang khe o tini tungma bai kunu phuran mano haja. Salo srapsa le satung pap le. Aphuru bo nwng bol kari phran ya, mobile simi naiwi din parang tongkha. Gas, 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 gas hinwi. Chwng paharo tongnai borok, gas bai aswk choli maya. Bol bai no ma choli o. Iko maisa sida ko, kok sakai kok bango, ang thang sinai ayang wago daro rubujak ya. Tongari akon, mai phang ke tukchari kwlangna bo, samung khaima leng suka, mai khosai sana phano sago phan kwrwi khe haisi. Agi khai hamjak phuru, bwswk se maya khai, bwswk se hamjak. Abo khai nino hamjakma rok biyang kwmai thangkhe. Hamjakma bai simi no mai ma chawa na haile. Thangkha ang. Nilo naithogo no Lakshmi bo. Kisa rok tharsi ma nainai ang bono. Tamo nwng ani udrop udrop sa? Kunu kam da tong? Kok da tong kunu sajaknai rok? Kok to tongo, kam bo tongo. Nwng bo kisa bwrwi bo naithok hwnkhe kisa utung utung nai mantani ni. Ang kaijakjak nwng saimaya da? Ani bwsai tongo nwng saimaya da? Iko kwpalo nasigwi nukya da nwng? Buini bihik rokno se bo oro amtwi khe rwktharwi tongna khe ba. Lachiya da kisa phano? Amtwi hai tongmung loi sari di. Khwnadi ani sikok. Nwng to nini muchungtwi nwng tabuk phano ma tongya khuna. Nini bwsai to nono nini muchungtwi khai nono toni maya na. Ang bo kaham khe sai mano. Tai sani kok khna gadi. Nwng ang bai phainai ba nono pura ang pura aramo toni wano. Nahane dan gadi. Kwlai tongo oro sapta sapta. Chaloknai se kwrwi. Ang busu chaloknai hino ang saichung. Nwng phaidi ang bai. Kunui khe chwng berai lai ano, long drive thang lainai chwng. Dala nogo tonnai nono. Nono rangchakni mala rinai. Ruphaini pala rinai. Nwng tong wanai tong hino. Nwng ang bai se phaina ba. Wngkha khwnana nangliya nini a kok rokno. Nini a kok khwnana bagwi da ang oro bathagwi tong. Je tongmani abono kaham. Ani bwsaino ano ri tongo. Nini a rang puisano ang nangya. Nini a rangchak ruphai rokno. Ei, khna de. Durga Puja phai tongo. Rang nangkhe ani thani na phai di. Busuk rang nang shopping khaina bagwi. Uff, satung bo tungsuka tini tamo aswk kolom kha, papa. Current bo kwrwi. Tamo aswk mokjak sa. Tamo? Khna gadi. Sade. Ang o nogo tongwi manglak. Ang chwrai phanchini simi building nogo tongwi phaimani loi. Ano town rogo phano building nok rok naiwi kisa bara tonwi rina ba. Nwng bo saiman ble, ang tabuk chikon mikon je manmani samungno khai se khoksa khoknwi ajiwi o nukhungno naikolwi tongo. Yago je rang puisa khatijak tongma bo jottono chini kailai panda o bai thangbaikha. Chini kailai panda wngmani bwswk le baluk kha ba, hatwi basa laidrop siku. Tei kisa jora naisingkha di ta. Kubui da, akon dati khaidi do kisa. Ang oro nogo tongna kosto wngsuka, abogwi si sao. Nwng mungsa ta wana di. Nwng ano bwsai hinwi uansugwi no ang bai phaikha na ble. Nini je tongthok twi, nini je muchung twi, obo hai khe toninani ani uansuk thai. Ang uansugo salsa chwngbo bui hai gwnang wngnai hinwi, dalam baki tisaui gari rok kotor kotor paiwi tonglainai hinwi. Abo ani imang rok kubui da wngno? Tei ang uansugo nwng ano rangchak chain rok kotor kotor riwano hinwi. Oi, oi. Ha? Ha? Khwnakha de? Tamo sare? O, ani dolok le puja ni bagwi shopping rok khaibai khe bo, nwng khe ano puja ni bagwi kunu riya de, shopping rok khlai riya. Tongari, tongari. Tei kisa hajira khaimani rang ma muya kho. Hingke buini oro hajira khaile khok busa le man ba. Je khoksa khoknwi man ba ba, ono khongono bai thango. Tei kisa tongari. Ei, nini a hajira, hajira hwnmano ba ang akai suka. O, bui khe jotono paibai kha. Ano khe tamo ponchoto riya. O, tamo no bo bara tonina hinwi samani biko nini bara. Tamo poncho kun phan khus pata kwrwi. Tamo ang khe bahai khe mang da tongsinani, 3-4 mas wngwi thangkha. Tini kisa tongadi, khwna kisa tongadi, amtwi khe mang din lai ri tonkha bo. Ang tai tong maliya tabuk le. Khwnakha de? Koni, ta romdi. Tamno aswk jolijak hino nwng? Nwng saimaya de ba? Ang buini dukano se tongo. Tei waisa wuisu jora mankhe buini aro hajira thango. Buini dukano tongwi le bwswk le rang man ba? Malik jephuru rang rio, aphuru se ma bunani. Iko tabuk osa gana, tei saltham salbrwi khe ma buwano. Aphuru nono bo pai rinai ta, nwng je paina muchungma pai rinai. Aswk ta joli di. Ei, khwnagadi hinkhe, ang kaisa idea mankha. Nini malik no kwrwi da, ang paralysis manjak hwnwi sadi, doctor phunukna nango, bithi rok charwna nango hwnwi. Atwi hinwi sadi, haiya khe chwng borok gwnang khai mana ba, nwngbo rang kom kom ma mu hinkhe. Atwi hinwi sadi. Nini idea kaham. Bo de nini idea. Ehe, nwng bwrwi khe sai mankha sa. Nini yakung yak kaham tong tongo. Ani bihik ni yakung yak kaham tong twi le ang paralyze manjak, sori hamya hani ang. Bo bukhuk bai saraknani. Omo hai samung le ang khai manglak. Abo bo khai di hinkhe abo bo khai maya po, abo bo khai di hinkhe abo bo khai maya po, hinkhe nwng tai tamno man sinai cha. Omo hinkhe le ang tai tong maliya hinkhe. Jalbumani nangna kasukha ani le, jalbumani nangna kasukha. Jalbumani nangna kasukha. Jalbumani nangkoi ri phaikha. Oh, nwng phaikha. Nini bagwi ba automatic si doka khulukjak bile. Nwng tamo nang sana ba ang tongo ang. Sadi. O dara, kisisa samung nangwi phaimani se. Sana ba, sana ba tamo samung nang? Nono sana bo tamjani hai wngwi tongkha, saya khe bo kam chaya wng tongkha. Ta lachidi, ta lachidi. Nini hinoi wansugwino nwng sana ba ano. Ano rang kisa 5000 swk help khaigene ba. Ani bwsai kam tangmani rang rok maya kho, rang mankha hwnkhe nono phirogwi riwano ta. Tam 5000 rok san tongkha ba no. 10,000 si twlang di. Nwng abo suna nangya, suna nangya. Phiya ba, nini bwsaino ta sari do. Aw, saya dara. Nwng hai bwrwi naithokno ani hamjakma wngna nango. Tamo 5000, tamo 10,000. Nwng jephuru rang nangphuru, aphuru no san phaidi. Ang ready tongo nono rohorna bagwi. Nwng ta wanadi, ang tongsak. Mai tolo mai, mai bwsa. Norok tam mai rok se bongna rwngya bo. Abo khiklai di. Norok no, norok muri khe mai morok sino nok bogwi kama chari maya na norok na. Norok no sam nare kheno. Kudre kudre. Ei Koron, iko mai chabai khe mai khlok tlang thabai bai, biyang thamai khe norok. Kaka, ang nwng bai samung kisa nangmani. Tam samung nangba sari ta. Kaka, kok khe hai se. Ani bihik bo achomsa paralyze wngwi tak nogo kwlaijak. Hwnkhe nwng ano je rang rimani aswk bai kuluk yang tongkha. Sakham nok rogo tlangwi phunuknani phano. Tei kisa swk rang mankhe chata. Bo hwnkhe nwng tak bwswk rok le tlangnai hin tongkha ba? Dui tin aswk mankhe chata. Do tlangni ta, nwng doctor se thanani nangwi se tongo khe ba tei tamo ba. Do tlangni ta. 2000 khe kawam le. Do akon kaka. Ulo nangkha khe teisa phaiphiri ta. Aw, aw. Bujikha da? Aw, aw, aw. Aw, kaka wngo. Kaham khe naiwi ako oi. Tabuk le nogo da? Kaka nogo no, nogo no. Kaham khe phunuk ako twi phaidi. Nangkha teisa phaiphiri do. Kaka do akon. Do, do, do. Do akon hwnkhe. Ang jotono samung pai kwlangkha kaka hwnkhe ang. Pai bikha? Do thangsi ako nwng thangsi di. Do akon kaka. Do akon. Yong, da Koron ba thokai si nono rang kwlangkha bwle. Bini bihik no ba Thapa Choron bai si berai tongma nuk bwle. Bihik paralysis wng je bwle. Tamo wngkha ba abo kubui da? Kubui no lama o berai tongma nugo. Bono phaida thung. Phaikha hwnkhe nwng sudu naisik simi tongdi, bono ang tamo khai. Wngya khe tikhlai rohorano bono to toniya. Yong bo phaijak bwle thasingo no phaikha. Oh, bo phaijak sina. Koron, yang phaigala. Tam kaka? Oh, nwng phaikha. Nwng tamo uskango ani thani rang nihirokni sori hamya hinma ba thokai tlangla. O ayang phai sakbaio, nihirok ba o bui bai se guriwi tong la. Tamo atwi thokai sai nwng rang tlang ba? Amtwi khe nwng ano ma tongla, nongor thaio tinini bisingo no. Thokai ya kaka kubui no. Ayang se phai sabai da, nihirok bui bai guri tongo hinwi. Atwi thokai ta sadi. Thokai sawi nwng sal bwswk choli manai ba? Akhe kubui kubui hinwi nono rang 2000 rang rohorkha bwle. Tini simi nwng nohor thani, amtwi hinkai narwk yang nono. Kaka hai ta khaikhe re, ano mo waisa nai di kaka. Ang tei thokai kok saliya kaka. Ang tei kunu samung kwrwi, ang mo simi si khai ani nukhung choli tongo kaka do. Hinkhe o kok ayang sla sapaimani kubui kubui de sala thik khe sadi. Gosidi kubui de o kok. Nwng je thokai rang twlangmani kubui de sadi. Kubui no kaka. Ang khe nang tiki thokai tlang. Nwng hai borok nang tai nwng tini simi nogor thani. Nono narwk yang tai. Nwng khangma ta phuru di, thangdi tabukno bisingno. Hey, nogra tong, nokhola? Khwnai da? Tamo? Tam sin sai tongkho? Tama? Bui lama o ano, nini kok sai homani, kubui da abo? Tam kok? Thapa Soron bai nwng kwnwi khe berai tong hwnbla sa? Sabo sana no? Jeha japhang tung, jesa phano satung. Ehe, nwng bai sak sai chung uansuk ya? Nwng khoroksa bwsaini bihik, nwng kayajak borjajak. Kwpalo sindul kwchak hai dak dak se phuljak nwng. Bahai khe nwng omo hai rok wngnani uansuk ala? Ha? Kaham tamo hamya tamo nwng swi tongmole, nwng saiman tongmole, nwng tak cherai bwsaya bwle? Nwng sak saichung nini nukhungno nwng swbai tongo. Sak saichung nwng nini bwsai bai chalwi tongo, nwng sai da man? E, ang berai kha tamo ba, nwng sano je santwi rimiya hwnkhe. Oh, manwi khwnwi rimiya se nwng ta khai bwsai bai tongya kwrwi Thapa Soron bai se tong sinai. Thapa Soron bai se nwng ta berai sinai. Tasa nwng manwi khwnwi lub wngkha. Tam nwng Thapa Soron bai nukhung khanai uansuk pai khe hino. Tus tongliya ang nwng bai, thas thang sinani. Thang di, tabukno thang di. Situtwi aswk sai man twtwi, nwng bai nukhung khanani kok bangnai hai si, se nukhung tei chaglak. Sak saichung nwngni nukhungno swbai kha, nini nukhung nwng nosto khai kha. Bahai kisa phano omo hai lama sitra o himnani, thangnani ba kisa phano bahai uansukma phailiya bwkhao. Nini gunui lama twi sak saichung lainani porjonto se ani yakung kwlwi sio tabuk. Bui lachimung rimani bagwi. Nwng bihik wngwi bahai khe bwsaini aswk man somman rohoi mankha sa. Ma. Bui khna khai tam hinani? Tamung tong, tam sok tong, bui kitsa nukma bai se hamya hamya kok tiklai sai tongkha. Uansuk nwng abo. Nwng sak saichungni nukhungno se swbai tongo nwng. Lama hamya abo, tamno nwng aswk bujiya wngba? Tus tongliya nwng hai borok bai, tus thangsinai ang Thapa Choron bai no. Tam khe? Nwng da nwng thabra donai, tus tongya ang nwng bai. Tongya nwng tabo sajo. Thani, thani. Dera phuru. O nok kiching miching gono ma hapeno. Oh, nwng phaikha? I, ang phaisuka, nwng bai no tongsinai hinwi ani bwsano yakarwi. Belai no chakha nwng phaiwi. O kokno khwnana bagwi no ang excited wngjak. Nwng o chwlano yakar phaikha. Belai kheno kaham wngkha. Bini ba tom tom hino kunu kwrwi, kunu kwrwi. Nwng ang bai phaikha. Nini kopal belai se kaham wngnai tabuk. Phaima to phaikha tabuk ani bwsano yakarwi. Nwng ano je muchungtwi khe toniwani bwle, je ani sanman rok riwani bwle. Aboni bagwi no nwng wanai to. Ta wanadi, ta wanadi. Tongdi, tongdi. Call kaisa phaikha. Nwng aswk gadi, aswk gadi. Ang kok sagana, aswk gadi, aswk gadi. Hello. Hello boss. Aswk dini tini si khuyo kasa phaio. Ta wanadi, ta wanadi. Ang tei koyek din pore khai nini yago bono yapharwi phaino. Atiya, kaijakmani ek sapta singkho. Pura bwrwi naithok, ekdom naithok. Pura naithok. Tam bo ba ani kok se sana bwle. Tam sa khwnai se ma nainai bwla. Kaijakmani kwtal se, sapta kaisa se wngkho. Bwrwi naithok, ekdom naithok. Rang kok pailaimani koma komi kwrwi ko, 3 lakh ni bisingo 3 lakh no ma rinai. Aro nwng koma komi hinkhe ang bujiya bo, ang saimanya, hinkhe ang tei kiphil tubuphainai. Ano nakarwi risidi, ani belai no samung chaya khaijaka. Ano nakarwi risidi. Ang belai no samung hamya khai khibijaka. Ani uansukma rok belai no chaliya. Je tongmani obono khaisinai ang, obono tongsinai. Ang nono nogo bo thangwi rutugwi phaikha. Nono malaya wngwi ang o jaga haikha. Nono ang sa saka? Aphuru nono ang sa saka hino? Ha? Nwng aphuru ang kok khwna thaisa phano. Nini je muchungtwi, nini je tongthokwi jotono nwng aphuru naikha bwlasa. Takha je dera kha. Waisa phano choli de tukrani khai sima sakha. Nwng ang tani bwthar sinai khe tani phan bwthar sibjini, nwng bwthar ya khe ang phan tani nyar sinai sai sai chung. Oi anda. Nwng bwsaini kokno se nwng puitu chaya, o buini kokno se nwng puitu chai tongo. Ha? Bui imang kotor kotor phunukka, buini imang kotor kotorno nwng nini wngano hwnwi nwng bahai khe uansukna haka sala? Nwng bwsaini kokno khai puitu se chaya, tabuk khai nwng de dera kha. Tabuk khai nwng de dera kha hino. A dino bo nono ang nini kahamni bagwi se nono sapaimani. Nwng ani kokno se joljagwi teibo hur hur wngo. Ang je imang nukmani aswk kotor kotor khe, ang omo hai uansukmani ani belai no chaliya. Ano nakarwi risidi.